Tere! Minu nimi on Allar Veelma endiselt ja täna räägin ma siis teile sellest, et kuidas oleks võinud lahendada siis 2014. aastal gümnaasiumi lõpetajad laia matemaatika eksami esimese osa teise ülesande. Nüüd eksamiks valmistumisel kindlasti ma soovitan teil kasutada matemaatika tööraamatu esimest ja teist osa. Seda raamatut saab tellida kooli kaudu, kui kool on võimeline või nõus sellega tegelema, aga on võimalik loomulikult seda raamatut osta ka Rahva raamatu ja Apollo raamatu kauplustest. Nii et võimalus on siis mitu. Nüüd siis ülesande juurde. Meil on tegemist 5 punkti ülesandega ja teemaks on siis näete siin tõenäosusteooria. Nii et kõigepealt loomulikult te võite panna video korraks seisma ja palun lugege selle ülesande tekst rahulikult läbi. Müügil on siis melonid kolmest riigist ja me paneme need näete ka kirja, et meil tekiks selline visuaalne pilt, et millega meil tegemist on. Marokost 5, Hispaaniast 7 ja Kreekast 3 melonit. Kokku on 15 melonit. Ja nüüd esimene küsimus. Leidke tõenäosus, et üks juhuslikult valitud melon on kasvatatud Kreekas. Nüüd tõenäosus arvutamise loomulikult me kasutame siis valemit, et soodsate võimalust arv tuleb jagada kõikide võimalustega ja igaks juhuks ütlen üle, et tõenäosus saab olla arvude 0 ja 1 vahel. Nii, soodsed võimalusi 3, üldse võimalusi 15, ehk tõenäosus on 0,2, ehk siis 20%. Ei ole pärit Marokost, nüüd teine ülesanne näete. See tähendab seda, et kui ta Marokost ei ole, siis on ta kas Hispaaniast või Kreekast. No, muid võimalusi ilmselt ei ole ja Hispaania ja Kreeka meloneid kokku on meil 10 ja meloneid on meil endiselt ju 15. Nii et tõenäosus soodsate võimaluste arv jagatud kõikide võimalustega 10/15 ehk 2/3. Ja nüüd siis kolmas küsimus, siin on kõige raskem meie jaoks. Mõlemad on kasvatatud Hispaanias, mis tähendab siis seda, et kui me võtame järge mööda või korraga 2 melonit, siis esimene melon on Hispaaniast pärit ehk 7/15 ja tähendab korrutamist, teine melon on ka Hispaaniast, aga näete nüüd loomulikult melonite arv vähenes ja loomulikult ka soodsate võimaluste arv vähenes arvutamise tulemus 1/5. Selle kolmanda küsimuse vastuse saame kättega, kui me arvutame kombinatsioonidega. Me võtame 2 melonit 7 hulgast, siis 5 võtame 0, Marokost me ei võta ja Kreekast me ka ei võta. Ja üldse võtame 15/2. Kombinatsioonid arvutamise valem, näete on siin kirjas, ja kui me selle rehkenduse kõik siin rahulikult ära teeme, me saame tulemuseks 21/5, ehk pärast taandamist 1/5. Nii et mõlemad lahendamise meetodid annavad loomulikult meile tulemuseks ühe ja sama arvu. Nii 20% on siis tõenäosus. Me oleme nüüd siis need kolm küsimust vastanud ja vaatame korra üle ka, et kas meil ikka on kõik ära tehtud, et meil jälle midagi tegemata, kogemata ei oleks, et midagi kahe silma vahele ei jää. Aga tundub, et me oleme kõik ära teinud. Nii et sellega on meie ülesanne siis lahendatud. Nii et kui nüüd tekis mingi küsimus, siis kerige videot tagasi ja vaadake üle. Seniks soovin aga teile kõike ilusat ja kohtumisen järgmistes videotundides.